本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は東北新幹線やまびこ号東京行きです。次は白石蔵王に停まります。車内は電気、トイレを含めましてすべて禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は周りのお客様のご迷惑となりませんよう電気をご利用ください。 Ladies and gentlemen, welcome on board the Tohoku Shinkansen. This is the Yamabiko Super Express bound for Tokyo with stops at Shiroishizao, Fukushima, Koriyama, Utsunomiya, Omiya, Ueno, and Tokyo. Passengers without seat reservations should board cars marked as non-reserved. Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. The conductor's rooms are in cars 9 and 12. We wish you a pleasant journey. おはようございます。今日も JR 東日本東北新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はやまびこ124号東京行きです。この列車の担当乗務員は JR 東日本、運転士は柳沢、車掌は高橋と佐々木です。止まる駅と到着時刻をご案内いたします。次の白石蔵王には8時19分に着きます。福島8時31分、郡山8時48分、宇都宮9時17分、大宮9時42分、上野10時2分、終点の東京には10時8分に着きます。途中福島で上り電車の通過を待つため3分ほど停車いたします。車内のご案内をいたします。この列車は1号車を先頭に一番後ろの17号車まで17両で運転いたします。自由席は前よりの1号車から4号車と後ろよりの12号車から17号車です。5号車から11号車は指定席です。10号車がグランクラス、9号車と11号車がグリーン車です。この列車の10号車と11号車の間には運転台があるため車内からの通り抜けはできませんのでお気をつけください。車掌室は9号車と12号車です。車内巡回等で不在の場合がございます。